Yo, abang-abangku semuanya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi seperti biasa, Bos. Kali ini kita akan gaskan lagi pelan-pelan, Bos. Tipis-tipis saja ya. Salam kanan kiri. Muatan kasur spring bed lur ya hari ini. Oke. Bismillahirrahmanirrahim, Bos. Kita meluncur, Bos ya. Pelan-pelan kita ambil jalur kanan, Bos. Siap. Oke ya, kali ini kita tipis-tipis saja, Bos. Spring bed lur, spring bed, Bos. Perabot, Bos, hari ini ya, perabot rumah, Bos. Pelan-pelan, Bang, kita di depan mau belok kiri lur. Ya, aduh mak, kepalaku guys. Aduh mak, kepalaku guys. Oke lur, kita ambil gas, kita langsung aja potong guys. Slow lur, slow. Oke, ya lur, gaskan lur. Belum. Sorry lur, sorry lur. Uber gitu soalnya guys, Uber dengan waktu. Oh. Oke ya, semuanya ya, salam belok kanan belok kiri guys. Hotel guys, hotel guys, di samping ada hotelnya guys. Hotel guys, oke, nanti aja mampir hotelnya ya. Kalau sudah lempoh, kita mampir hotel guys. Lanjut. Slow bos, fokus bos. Ya. Aduh bos, kursiku enak semutnya ya. Aduh. Ada eksiden guys, gas terpaksa nyondol titik gas. Oke ya lanjut. Lama. Pepet. Oke lur. Oke, kita akan pelan-pelan bang, kita mau pindah jalur guys, kita ambil jalur kiri lur. Kita naik highway lur ya, jalur bebas.
berapa nih bos? 90 lur. Berem lur. Hati-hati bang, hati-hati bang. Lari 90 lur. Lanjut bos, kita lurus saja bang. Oh, selulur, rame apa kilo, rame, waduh, alamak bos, rame lori, anu guys, yang hujan lur.
bang. Lurus bang. Hati-hati lur, kita pindah jalur lur. Alamak bos, aduh, parah, parah. Parah bos, parah. Bablasan bos. Oke lur, 10 menit lagi ya kita akan sampai destinasinya lur. 10 menit lagi bos. Sakit kepalaku bos. Aduh, bos. Alamak bos, ada apa ini bos? Wah, hari ini banyak ini guys. Banyak eksiden bos. Minta tolong, kita bantu nih. Tak bantu nih. Belum. Masuk. Hati-hati bang, kita mau kemana nih bang? Oh lurus bang, lurus. Oke ya lur ya, di depan sebelah kanan bang. Destinasinya lur. Oke lur, belah kanan bos. Oke ya lur ya, akhirnya kasur ya, spring bed bosku, selamat sampai tujuan meskipun di jalan sempat ngalami anu tadi eksiden ya, kecelakaan sidik-sidik, tapi selamat juga bos sampai tujuan lur ya. Yuk saya akhir dulu video kali ini ya bosku, semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos.